Selles õppefilmis seletame, mis on reduksreaktsioonid, kuidas need toimivad ja kuidas neid tasakaalustada. Mis on redutseerija ja oksudeerija ning redutseerumine ja oksudeerumine. Pärast seda teostame katse ning kontrollime lõpus teadmisi. Reduksreaktsioon on reaktsioon, mille käigus toimub elektronide üleminek ühe elemendi osakeselt teise elemendi osakesele, ehk nii redutseerumine kui ka oksudeerumine. Redutseerumine on protsess, kus aine osake liidab elektrone. Redutseerumisel elemendi oksüdatsiooniaste kahaneb. Oksudeerumine on protsess, kus aine osake loovutab elektrone. Oksudeerumise käigus elemendi oksüdatsiooniaste kasvab. Oksudeerija on osake, mis põhjustab teise osakese oksudeerimist, ehk elektronide loovutamist. Oksudeerija liidab elektrone. Redutseerija on osake, mis muudab võimalikuks teise osakese redutseerumise, ehk elektronide liitmise. Redutseerija loovutab elektrone. Kui panna reageerima oma vahel baarium ja hapnik, siis neil mõlemal on algselt oksüdatsiooniaste 0, sest tegu on üksik elementidega. Nende kahe elementi saaduseks on baariumoksiid. Kuna baarium asub 2A rühmas, on ta oksüdatsiooniaste 2 ning hapnikul on alati -2. Need võrdsustavad üksteist ära, seega ühtegi numbrit risti alla ei pea tooma. Tasakaalustame võrrandi. Vasakul pool on 2 hapnikuaatomit. Seega peab ka paremal nii palju olema. Paneme baariumoksiidi ette 2. Kuna nüüd on paremal 2 baariumiaatomit, peab vasakul samuti olema 2 baariumit. Seega paneme vasakul oleva baariumi ette 2. Võrrand on nüüd tasakaalus. Näeme, et baariumi oksüdatsiooniaste kasvas 2 võrra. Seega ta loovutas 2 elektroni. Ning hapniku oksüdatsiooniaste langes 2 võrra, seega ta liitis 2 elektroni. Redoksreaktsiooni tingimused on täidetud. Koostame elektronide ülemineku võrrandi. Baarium loovutab ehk reedab 2 elektroni, kuid tema oksüdatsiooniaste kasvab, ehk ta ise käitus redutseerijana. Baarium ise oksüdeerub, sest oksüdeerumine on protsess, mille käigus aine osake loovutab elektrone. Hapnik liidab 2 elektroni, kuid tema oksüdatsiooniaste kasvab, ehk ta käitus oksüdeerijana. Hapnik ise redutseerub, sest redutseerumine on protsess, mille käigus aine osake liidab elektrone. Metallide reageerimisel hapnikuga käituvad metallid redutseerijana ning hapnik oksüdeerijana. Järgmisena vaatleme reaktsiooni metall plus hape. Olgu lähteaineteks raud ja väävel hape. Raua oksüdatsiooniaste on 0, vesinikul 1 ning SO4 ühendil -2. Saadusteks on sool ja vesinik. SO4 oksüdatsiooniaste jääb samaks, raua oksüdatsiooniaste on 2 ning vesiniku kui üksikelemendi oksüdatsiooniaste on nüüd 0. Reaktsioon on juba tasakaalus ning numbreid elementide ette lisama ei pea. Näeme, et raua oksüdatsiooniaste kasvas 2 võrra, seega ta loovutas 2 elektroni ning vesiniku oksüdatsiooniaste langes 1 võrra, seega ta liitis 1 elektroni. Redoksreaktsiooni tingimused on täidetud, koostame elektronide ülemineku võrrandid. Raud loovutab ehk reedab 2 elektroni, kuid tema oksüdatsiooniaste kasvab ehk ta käitus redutseerijana. Raud ise oksüdeerub, sest oksüdeerumine on protsess, mille käigus aine osake loovutab elektrone. Vesinik liidab 1 elektroni, kuid tema oksüdatsiooniaste kasvab, ehk ta käitus oksüdeerijana. Vesinik ise redutseerub, sest redutseerumine on protsess, mille käigus aine osake liidab elektrone. Tuleb tähele panna, et kõik metallid ei reageeri hapetega. See tuleb aktiivsuse pingereast, kus on erinevad metallid reas. Pingereas vesinikust vasakul olevad metallid tõrjuvad vesiniku lahjendatud hapetest välja, seega ainult need reageerivad happega. Paremal pool olevad metallid on väheaktiivsed ning need ei reageeri üldjuhul vesinikuga.
viime läbi eelneva reaktsiooni võrrandi ka praktiliselt. Katsejooks võtame tüki rauda ning asetame selle väeval happelahusesse. Vaatleme katse tulemusi. Et kontrollida, kuidas teema selgeks on saanud, anname lahendada kaks võrrandit. Lõpetage võrrandid, tasakaalustage need ning koostage juurde elektronide ülemineku võrrandid. Lisaks kirjutage juurde, kes on oksüdeerija ja redutseerija ning kes redutseerub ja oksüdeerub. Pange video pausile ning püüdke leida õiged vastused. Nüüd õiged lahendused. Esimese võrrandi puhul on tegemist reaktsiooniga hapnik plus metall, ehk saaduseks on oksiid. Praegusel juhul on selleks naatriumoksiid. Tasakaalustame reaktsiooni. Vaatame, kuidas muutusid elementide oksüdatsiooni astmed. Naatriumil suurenes see ühe võrra ning hapnikul vähenes kahe võrra. Koostame elektronide ülemineku võrrandid. Selles reaktsioonis käitus oksüdeerijana hapnik, ehk ta ise redutseerus. Ning redutseerijana käitus naatrium, ehk ta ise oksüdeerus. Teise võrrandi puhul on tegemist reaktsiooniga metall plus hape, ehk saadusteks on sool ning vesinik. Tasakaalustame reaktsiooni. Vaatame, kuidas muutusid elementide oksüdatsiooni astmed. Alumiiniumil see suurenes kolme võrra ning vesinikul vähenes ühe võrra. Koostame elektronide ülemineku võrrandid. Selles reaktsioonis käitus vesinik oksüdeerijana, ehk ta ise redutseerus, ning alumiinium käitus redutseerijana, ehk ta ise oksüdeerus. Kui lahendasid ülesanded õigesti, siis oled redoks reaktsioonid hästi selgeks saanud. Kui midagi ei arusaamatuks, võid alati videot uuesti vaadata või küsida hoopis õpetajalt abi.